Захожу, и здесь уже на кухне был свет, это самое, я ничего не поняла, только захожу, уже муж поливал это, а ребята были уже на крыше. Я побежала к соседям, пока я пришла, уже в эту комнату огонь пошел. И поэтому там самый большой ущерб там, потому что шифонеры. Qomşularıma berdim, sağ olsun qomşular neler yardım ettiler. Eki kün içinde biz krışanıñ şifirlerini nesini alıp, başqa da yañıdan yaptıq, yañıdan qapattıq. Elimizden kelgenine köre ne yapsam, çoq içinden tavan yapıldı, tavannı soñ deñiştirdik, nelerini, balkalarını deñiştirdik, yanğanlarını. Bunday künüñde bir-biriñe yardım etmeycek bolsañ, o musulmancılıqqa yatmay o şey, keliş. Люди так быстро откликнулись. Я очень-очень благодарна всем, всем нашим односельчанам, всем молодым, которые помогали, и всем людям. Они приходили, посочувствовали, спрашивали, смотрели, помогли и так, и советом, и финансовые самое. Я благодарна всем.